Horasma dihita salu nama nami dotinan nami andorang sota mulai parmingguata tapa unduk jala tapa serep marohata martang yang di bagasan rohatabi. Amin. Kapuji Tuhata mariti ende sian nomor 580 sada ayat sada saat rode ayat 2. Hite gornya di bata ama dohot gornya anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gornya ton di perbadia na temo palangit dohot tanoon amin. Asima roham di au ali Jehovah ay targugot doaku maras dorohaku dohot dagiku alayang goau tuho doau marhapurusan ali Jehovah nikudo hodo di bataku margur tu tanganmu do aka parsorioki saya palua ma au siar tangan ni aka musuku dohot sian aka na mga lotongi au ali Jehovah saya unang paurak au ay hodo na ujo saya palua ma au marhite-hite hati korami haleluya haleluya yang mahita ali Tuhan Yesus namate tersilang doho humokop kami halak berdosa ala ni holong ni roham nagodangi di kami ajari mahami paingot-ingot ho na tergatung di hau na pinarsilang humokop kami ay hodo hapurusan nami maradop pun rimas ni debata
dohot panurion ni patik dohot panol solion ni roha. Saya seisa jala urasi ma dosa sian rohanami markiti-kiti todim na badiai. Jala pargogoi mahami maralohon roha sibuk dohot isap-isap dohot sakap-sakap ni rohanami laho mangihuton ho. Namangulu jala namanggonggomi rap dohot amai dohot tondi perbadia rodi saleleng nileleng na. Amin. Marende kita. Yesus satu Tuhan, Raja wujud, selalu ada di nabi, siapkan dosa nabi, pasu-pasube, abiur sude. Setotong raja Politon di Purbadia Rohanami Asaria Mangoloi hatam Ombatu rohan. Patik ni debata di minggu tasadaron ima sian buku padan darobi buku pasalmen ono pulualu ayat 5. Endehon kamuma debata uji kamuma guarnai palendes kamuma dalan di ibana namar kureta di halonganan Jahoba do guarna jalan marulup mahamu di jolona ido sahana atong rap mangidogogo mahita lah mangulawan patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulang na hombar patik ni. Amin. Pur ina Selasa.
Dosata pertanyaan mahita ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa nadangolon ro tujolo ni bahabang sahaba di omni manupoti jala mengangguk kon dosa nami basay jojot warsay kami ho marite hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroay daku kaholongi kami hosyan nasa rohan nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gugo nami nang dongan nami dang doson diri nami kubaik kami dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu kami itu hamatian saliling nililing na alay na mapurus mahami nuayang tu asin roham na gudangi mangidosyan nasa rohan nami kasisani dosa nami saluhut na sayurupi mahami paubahan rohan nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo kami dohot ala guarmu dabadiay ali Tuhan say asima roham di kami halak na dangolon amin baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosata ay dang adong imbar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradapun asangapon ni dibata alayakan nagabe pitor binahen di basa-basana marite sian asin rohana inorhon ni panubusion na marite hite Kristus Yesus si na pinajongjong ni dibata bahen habangsa para sian marite hite haporsyaon di mudarna asangapon ma di dibata na digijang amin. Marinde hita Amuda holong roh diutasiuni sai kamu rajamu
di Parminggota di Bagasan Sadarion ima sian buku pada Narubi ima buku Pasalmen 72 ayat sada ro di ayat 11 tajaha ma marsikat soring ali di bata saya pasahat ma aka panguhummu turajai jalahan turajai markabuleon kadameon aka dolok ni bangsoi dalam marulihan tukuran aka rubian Saya persona do uhum tu akan ada di Jalau Tuhan do si bahen duduk. Say homa di habiari halak saliling adong mata niari jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Saya tuat na ibana songon pangonani udan tu padang na sinari songon udan nene na mamornohi tanok. Martinasima di akang harinay partigori jala manipuk adamion rodina so adong be bulan. Ikon marsomba di jolona aka pangisi ni halonganan jala dilatan ni aka musuna orbuk. Buano ni aka raja sian Tarsis dot aka puloma soba-soba aka raja sian Seba dot Ethiopia manaruhon silehon-lehon. Jala sobbaon ni sude raja ibana luhut do aka perbegu mangoloi ibana ido sahatna martua do akan na tumangion hata ni dibata jala naupepsa. Amen. Cor Estomini.
Parende hita. Asal ibadah sadarkan dia jalan dengan di sana undang lupa siana dan beanggo salah ulala siroha uilala ibadah sadarkan bagi karena di atada dan benar di rohaki wujud rohaku bagi hutang Yesus itu aku. Tidakon maha porseotai songon nahina tidakon di dongata saka porseon di sandok portibion rap maita madok au porsia de debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na temo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang soha bubuan ido tuwata nato maon na bernit di panghuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natuat tuban waturu dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhun nama naik tu surgo lau hundul tu siamon ni di bata Jehova nama naik pergogo na suatu dosa ni disima ibana pa yang mula sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia diton di perbadia jala dong sada huria nabadia huria hatapan ni ala Kristen akan nabadia dohot dia sisani dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot di hanguluan nasora sudah amin. Salam wanita amang inang. Tabegema titing di Huriata di hari Minggu sadarion tanggal 24 Maret 2024. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ari sadarion ima Minggu Palmarum lapatanna mare-mare. Topik Minggu idama naroma rajami manopoto. Napaduahon pertanyaan pasion di gereja. Di hari Selasa doho Rabu tanggal 26 doho 27 Maret 2024 di Patu Pahuriata do pertanyaan pasion. Nama ringanan di gereja masuk pukul 20.00 WIB. Masohot ma pertanyaan di Gano Wek di hari Rabu Kamis. Napatoluhon dadana nasorang. Naparjolo. Nah di hari Kamis tanggal 14 Maret 2024 nunga di basa-basa Tuhata sada dadana bawa di keluarga ni Amang Jesi Burian Inang Borosi Hombing, alamat perumahan Setia Mulia 5, Blok P nomor sada, Ruas Wek Opat, hipas doda danaki suang songoni naturasna. Napaduahon, nah di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024, nunga di basa-basa Tuhata sada danak bawa di keluarga ni Amang Amar Paung Inang Boru Panggapian, alamat Jalan Sukajadi Tarai Bangun, Ruas Wek Pitu,
hipas dauda danaki suang songoni naturasna. Nah patoluhon, nah di hari Kamis tanggal 7 Maret 2024, nunga di pasorak ketuata sada danak boru, di keluarga ni amang J siahan inang boru siagian, alamat jalan Delima Puri, Blok K nomor 10, ruas UEK 2, hipas dauda danaki suang songoni naturasna. Kiting Pawapaton ruas namoding, nah parjolo. Nah di hari Selasa tanggal 10 Maret 2024 pukul 10.45 WIB nunga marujung ngolu sahalak ama ruas ni huriata ima amang hotlan simbolon opu jasen simbolon doli nah hinaha baluhon ni inang Friska Haryani boru tabun 1000 opu jasen simbolon boru tutup usia 52 tahun 6 bulan 10 sada hari. Alamat Jalan Kamboja, Perumahan Geraha Bunga Pratama, Blok C nomor 7, ruas UEK 6. Tatangnya konma asa margogo, jala tibu tarapul sude keluarga na ditinggalhon. Dung sipul ibadah arian, borhado parhalado dohot ruas UEK 6, mangapuli tu bagas nasida. Apa duahon, di hari Minggu sadarion, tanggal 24 Maret 2024 pukul 00.05 WIB, nunga marujung ngolu salak ina ruas ni huriata ima inang marsita bor sihotang nahin habaluhon ni amang daulat pida pasaribu tutup usia 50 tahun 3 bulan sia ari. Alamat Jalan Raja Wali Sakti samping gereja ruas ni UEK 2. Tatangnya konma asa margogo jala tibu terapul sude keluarga na ditinggalhon ibatu pahuriata do parmingguan arian di rumah duka pukul 10.30 WIB. Titing palimahon PA Penguan Kor Estomihi. Di hari Senin tanggal 25 Maret 2024 PA Penguan Kor Estomihi di Patupa di Bagasni keluarga amang C Sitorus inang boru luban gaul alamat Jalan Pelamboyan Opat masuk pukul 10 sia 30 WIB. Titing pohonopon pemilihan fungsionaris gereja. Domutu periodisasi fungsionaris Huria tahun 2020 sahatu tahun 2024 naing patupa utama naparjolo di hari Jumat tanggal 5 April 2024 pemilihan fungsionaris Huria periode 2024 sahatu 2020 lalu. Napa duahon di hari Sabtu tanggal 6 April 2024 pemilihan panitia pembangunan dohot panitia pengadaan lahan parkir Huria. Titing papituhon pasahaton kursi roda dohot sembako. Di hari Senin tanggal 25 Maret 2024 borhado huriata nanaing pasahaton sada unit kursi roda dohot sembako tu bagas ni anggota ruas UEK 3 namar sitaonon di bagas parsahiton ima Suandi Chandra Manurung dohot Beni Riko Manurung anak ni keluarga H Manurung nahinan inang boru nadiak nahinan. Alamat Perumahan Wida Graha Tolu Blok J nomor 12 masuk pukul 10.00 apa mohon pengotan bagi hamaten Tuhan Yesus anak Jumat Agung. Di hari Jumat tanggal 27 Maret 2024 ima parningotan ari hamamaten Tuhan Yesus tabatu pado parmingguan dohot marulawan nabadia tolu hali ima naparjolo ibadah pagi masuk pukul 0.00 WIB. Napaduahon ibadah siang 10.20 WIB. Sekaligus ulau nahohom masuk pukul 10.00 WIB. Napatuluhon ibadah sore masuk pukul 10.00 WIB. Kiting pasiahon pesta perjolo parningotan ari haiheon ni Tuhan Yesus. Di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 ima pesta perjolo parningotan ari haiheon ni Tuhan Yesus. Di Patupa Huriat tedo ibadah 5 hari perjolo ibadah buha-buha ijuk masuk pukul 05.00 WIB. Napaduahon ibadah pagi masuk pukul 08.00 WIB. Napatuluhon ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. Napapaton ibadah sore masuk pukul 10.00 WIB. Napalimahon ibadah malam masuk pukul 10 sia 00 WIB. Titing pasapuluhon kegiatan anak sekolah minggu. Kegiatan anak sekolah minggu di Minggu Paskah Parjolo ima sada ibadah buah-buah ijuk di gereja pukul 05.00 WIB. Napadohon mencari telur Paskah di lingkungan gereja
Patuluhon ibadah sekolah minggu bertempat di gedung sekolah minggu, Papaton, lomba pasca per kelas pukul 10.00 WIB. Ibadah sekolah minggu dilaksanakan hanya 1 kali. Titing pasapulsa dahon, parningotan Ari Haeheon ni Tuhan Yesus napaduahon, manang pasca kedua. Di hari Senin tanggal 1 April 2024, Ima pesta paduahon, parningotan Ari Haeheon ni Tuhan Yesus, manang pasca kedua. Di patu pahuriata do parmingguan dohot padidion nabadia, tuaka yanakon ni ruas masuk pukul 10.30 WIB. Di Bangido, tuaka natoras asa mendaftarhon yanakon nanaing terdidi tuhuria melalui sintua wek nabi jala khusus anak pertama asa dilampirhon fotokopi akta nikah marguru terdidi di patu pahuriata di hari Rabu tanggal 27 Maret 2024 masuk pukul 10.00 WIB. Titing pasapulduahon ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran dot pernikahan mulai tanggal 14 Sahatu 24 Maret 2024 di hari Minggu sadarion. Saya dilewat tuhata madihamu hai pason dohot gajang ni umur. Hata ni debata tu nama ulang tahun. Upa ni roha haserepon dohot biar mida Jehoba ido hamoraon dohot hangoluan. Tersurat di Poda 22 ayat 4. Titing pasapul toluhon hata mauliate. Pasahaton ni huriata do mauliate tu sudah ruas ni huria. Nang nasa ruas dope naung pasahaton pelian siganu minggu pelian pertanyaan keluarga parpuluhan dohot hamolateon songoni nang pilihan tahun ulu adong kekeliruan manang nahurang jelas di tingon boy ma langsung dihubungi perhalau di konsistori songoni ma titing di huriata saya diramoti Tuhan maida. Marende hita. Tuhan Yesus aku tagap hari-hari harurut aku mau dan hadiah dan horas dan prosok pinapulik Tuhanku sina-sina tusai sama dalam di hatiku upai berajaki. Sadar rohata martanyang mahita. Tuhan kita kami namarwaso nausobah kami markite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tutus itu tuale Tuhan matuk muliate dohami tua dopamu nabadiai siala asi do denggan ni basam namar mudu-mudu parnguluan nami satu partikianon jala di luas sodo pehamile Tuhan di namar saur dot ruas ni huriam mamuji pasangap buar muda badiai atong hom ale Tuhan na mga lehon kelas ni roha Tuhami saluhutna Tuhan debata amanami na marwaso di banogijang amang pardengkan basa satu kinari neng tangyun hami mahatam na badiai na pinasahat ni naposon atong hali Tuhan umat na toktong mamasu-masu ati-ati ng pikiran nami asalam buat usi hami hatami jalaboy hupake hami dinalaho mamulus parngoluan nami marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus
martangia kami tuho. Amen. Orasma di tasalut na manginang. Tabukama bibelta amanginang. Hatani debata naga bejamita di parmingguata di Arianon. Ima nadienit sian Mateus bidus 20 sada. Mamukamai sian ayat na parjolo 1 ayat 10 sada. Mateus 20 sada ayat na parjolo 1 ayat 10 sada. Ujaha umma tu ita salut na manginang las tabe ihuma di bagasan rohat tabe. Songono mahata ni debata. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Dungi lahuma dapoton huta Jerusalem. Sahab manasida tu sosor Betfage. Mardonokon dolo jetun. Sianima disuruh Yesus sisiana na dua halak. Ninama lahu mahamu tu sosor na di jolom munaan. Mamitor jupang hamu madisi tabat halode sada rap dohot anakna. Har-hari jalatogu hamu mai tuau. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamu ma. Narikot doi tu Tuhan. Dungi pitor luasan nama. Alai masa pesi songoni asa jupang nahinahatahon ni panuri rangi. Pabuahamu matu borusion. Ida ma naro marajami manopoto nalabok do rohana halode do hudulan dohot anak ni halode boban. Dungilah uma akka sisiani patupahon naridok Yesus tu nasida. Di bawah nasida mahalode dohot anakna. Dia pehom ma ulos nasida tu gijang los dipahudul ma Yesus di atasna. Deba siana toropi pahebakkon ulos nasida tu dalani. Nadeba nari manalihi akka ranting nahau jadi diparserak kontusi. Alai sudena toropi akane dijolona nang namangi hut sian pudipe mangolopolop hosiana di anak ni Raja Daud. Pinasupasuma naro marhite hite guar ni Tuhani hosiana ma dikicang. Jadi nambongoti ibana tuhuta Jerusalem gaorma nasahutai akanin nama isedo halaki. Jadi dipadok natorofima Yesus panuri rangidoi nasian huta Nasaret na diluat Galilea ido ianggo sahatna. Orasma dihita salut na manginang damang dainang dohot saluhut dongan saha porseaon di bagasan Kristus Yesus guarni minggu ta saderion ima minggu palmarum jalaon ma manginang minggu na parpudi adorang somasuk sa tujuh agung manang parningotan hama mate ni Kristus. Kita akan masuk ke dalam penderitaan di mana Yesus akan masuk ke kota Yerusalem untuk memulai penderitaan yang ia hadapi sampai kepada kematiannya. Jala di minggu depan nunga masuk behita manginang tu minggu pasca manang parningotan haheheon di Yesus. Kebangkitan Yesus dari kematian yang membawa keselamatan kepada kita. Yesus akan masuk ke Yerusalem untuk menyempurnakan misi yang disampaikan oleh Allah. Jadi somal doa manginang di minggu palmarumon tabaido daun palma di bagasta manang di gareja gabe hiasan songotada kita sudah masuk kepada minggu palmarum dan sebentar lagi kita akan masuk ke dalam hari raya Paskah. Palmarum manang minggu palmarumon berasal sian kata palma manang di hata batak didok mare sebagai pengingat bahwasanya Yesus masuk ke dalam kota Yerusalem. Dalam mare-mare amanginang menggombarhon las niroha olopolop
sukacita atau kemenangan. Jadi suku-suku di hita manginang boa sama di minggu palmarumon di togihon do hita akan na porsea asa marolop-olop hita. HP nataboto Tuhan Yesus lahu mengedupi si taonon do nasida. Neng mate nama Tuhani dihau binarsila. Jadi boa sama di togihon hita asa marlas ni roha halak na porsea tu ibana. Ima siala di parade debata, di parade Jesusido, di Rina, lahu paluap kita. Yesus mempersiapkan dirinya untuk menebus dosa kita, menanggung semua hukum yang harusnya jatuh kepada kita, jatuh kepada orang-orang yang berdosa. Alai Yesus menggantikan posisi kita sebagai orang-orang yang berdosa. Ala diingat menginang marlas di bawah kita. Kuna lumut, kain ma pengorbanan Yesus ihau pindah silani. Jala omma keselamatan mana minggu palmarumi. Damang dainang nahinolongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jamita taon somaldo tatangihon manang tabege tiap-tiap tahun di minggu palmarum. Ima ditiki bongot Tuhata Yesus tuhuta Yerusalem. Di kota Yerusalem itu Tuhan akan disalibkan. Manang Tuhan akan mengalami penderitaan. Peristiwa penyalipan akan terjadi di kota Yerusalem. Didok donaki namang inang di ayat naparjolo. Dungi lahu madapoton huta Yerusalem. Sahab manasida tu sosor bet pagi mardonokon dolo jetun. Sianima disuruh Yesus sisiana na dua halak. Jadi ada orang sosahat tu hata Yesus dot akka sisiana tu luar tu kota tu huta Yerusalem. Ia terlebih dahulu beristirahat di kota yang bernama Betpage. Jadi amanginang pada saat itu hanya ada satu jalan menuju Yerusalem. Jadi kita mesti harus dan wajib melewati kota Betpage itu. Jadi itu juga menjadi tempat bagi orang-orang untuk bersinggah, beristirahat. Aka saudagar manang pai solat di hati-hai. Jalaboi maya menginang tagombarhon di partikianon moloneng lahi tasian siatar tutoba manang siatoba tu siatar somaldo manang jot-jot dohita beristirahat atau singgah di parapat untuk sembari mengembalikan kembali tenaga yang hilang, beristirahat dari lelahnya perjalanan. Jala songonima songon kobaran di kota Betpageon amanginang. Jala marudur do ibana tuhata Yesus gabe parsidohon di sada ulaon sada pesta na balga di Yerusalem ima pesta Paskah, perayaan Paskah yang ada di Yerusalem. Jadi amanginang berbeda do pesta Paskah natarayahon di partikianon dohor pesta Paskah na dirayahon bangso Yahudi di hati-hai. Molosonari hita marpaskah lahu parningotan do tuhaheheon di Yesus Kristus untuk mengingat kebangkitan Yesus Kristus yang membawa keselamatan kepada kita. Alai di halak Yahudi hati-hai, pesta Paskah adalah parningotan di bangsa Israel naharuar sian tano parhatobanani dari perbudakan yang diberikan atau dilakukan oleh Firaun pada zaman Mesir pada saat itu. Jadi pesta Paskah bagi bangsa Yahudi pada saat itu adalah sesuatu pesta yang sangat-sangat besar. Itu sama seperti ketika kita memestakan pesta kemerdekaan bangsa kita, bangsa Indonesia. Dalam molo tabere ngamangina gobaran di pesta Paskah tarupa do di kita bangsa Batak lau mamestahon pesta tahun baru. Jadi ketika hari raya Paskah bagi bangsa Yahudi, siapapun yang berasal dari Yerusalem
yang merantau keluar bahkan ke benua yang asing, ketika hari raya Paskah sudah sampai, mereka harus pulang. Mereka harus kembali ke Yerusalem, dan itu bersifat wajib bagi mereka. Jala boido amanginang, kita lihat bagaimana pada saat itu padatnya kota Yerusalem dinalau mamestahon hari raya Paskah. Jadi amanginang, 7 hari lamanya perayaan Paskah akan dilakukan di Yerusalem. Dan semua akan berangkat menuju Yerusalem, termasuk Yesus aka siseanna. Jadi ada orang saat Yesus tu Yerusalem, sian luar bet pagi disuruh nasi dama 2 hala siseanna. Boy doa menginang tabereng di ayat napa 2 hon. Didok do disi nin nama lau mahamutu sosor na di julumunaan mamitor jumpa kamu madisi tabat halode sadar rap dohot anakna har-hari jalatoguhamu mai wow. Suku-sukun dihita manginang boasa ikon halode manang keledai. Kenapa harus keledai yang dipakai oleh Tuhan Yesus? Dalam mulut tabereng manginang sejarahna, keledai yang diminta oleh Tuhan Yesus Kristus adalah keledai yang belum pernah ditunggangi atau belum pernah diduduki oleh manusia sama sekali. Molo tapi kiri manginang pangiduan ni Yesus harus keledai yang belum pernah ditunggangi. Rasanya permintaan yang Yesus berikan kepada murid-muridnya sangat-sangat sulit atau tidak masuk di akal. Alai molo tabereng sejarah di kota Betpage Tondo masa Sisongoni. Orang-orang Betpage pada saat itu mereka menjual dan juga menyewakan keledai yang belum pernah ditunggangi atau dinaiki oleh siapapun. Karena memang pada masa gereja mula-mula keledai yang belum pernah ditunggangi menjadi bagian yang sakral bagi keagamaan pada saat itu, yang dipakai oleh pemimpin-pemimpin agama, petinggi-petinggi agama pada saat itu. Itulah mengapa kalau kita tadi berpikir Yesus permintaannya tidak masuk akal, namun ketika kita melihat sejarah itu hal yang biasa saja. Jala mangihut musia manginang boasa ikon halode manang keledai. Nataboto halode manang keledai merupakan lambang kebutuhan atau kelemahan. Ternyata pengertian yang umum yang berkembang hingga pada saat ini mengenai keledai merupakan simbol kebodohan dan kelemahan itu berbeda dengan apa yang dimengerti pengertian yang ada di dalam kekristenan kita. Halode manang keledai merupakan lambang kesederhanaan, cinta dan kedamaian. Alani ima gabe dipakai Yesus halode dinalaho membongoti kota Yerusalem. Sebenarnya Yesus bisa saja menunggangi kuda, karena kuda adalah lambang keperkasaan. Bahkan pada saat ini ketika kita melihat iklan-iklan mobil yang beredar, semua mobil berlomba-lomba mengatakan bahwasanya mobil ini bertenaga kuda. Dan itulah mengapa kuda menjadi lambang keperkasaan. Sebenarnya Yesus bisa saja memakai kuda. Alai ibana do Mesias, ibana do anak ni rajai, alai dang huaso manang hagogoon nanaing buanon di Yesus, nanaing pataridahon di Yesus, baliksa holong ni roha dohot perdamaian do nanaing pataridahon Yesus. Pesan Yesus sangat jelas bahkan hingga bagi kita saat ini. Dengan ia mengendarai keledai, ia ingin membawa halap bohon dohot haserepon ni roha. Itu juga yang harus kita miliki pada saat ini, gaya hidup yang kita teladani dari Yesus yang penuh kelemah lembutan, bukan gaya hidup yang menonjolkan kekuasaan manang kekuatan fisik. Jadi amanginang halode inakin marlapatan mai lambang perdamaian dohot cinta kasih.
Jala marhite Yesus bongot tu Jerusalem, na yang menawarkan do tu hita gaya hidup yang lemah lembut, gaya hidup yang penuh kerendahan hati, gaya hidup yang penuh kasih. Unang murah hita manginang muruk, sotung marsait hita alani masalai. Lebih baik menjawab dengan tenang, lemah lembut dan kasih seperti yang digambarkan oleh Yesus. Mulut apa iut amanginang pardalanan proses penderitaan Yesus. Ada satu peristiwa ketika Yesus ditampar oleh bangsa Romawi. Dan didok Yesus tidak beraninya kau tampar anak Tuhan. Dan didok songoni alai di patari daun nasida do halabokon di rohana. Molo hurang dok mahurang alai di bagasan serep maroha. Namangiut musaya manginang naboi berengota sian turpuk jamitata di Arianon ima kesetiaan dua hala sisean ni Yesus. Sasitong na boy dodohonon nasida tu Yesus buasa ikon marhalo de Tuhan. Somalna salelengo kita mardalapak do. Karena memang selama ini Yesus dan murid-muridnya kemanapun mereka pergi berjalan kaki. Alai buasa sonari ikon marhalo de hita Tuhan. Dang didok nasida songoni tu Yesus. Langsung do ditolopi dioloi nasida perintah yang disampaikan oleh Yesus. Jala on mamanginang pos ni roha nasida mangauloi hata ni Yesusi. Jala adong do sadatona ni Yesus. Di ayat tolu nama bain pos ni roha aka siseani. Didok do disi jadi molotung adong nama dok hatana Tuhamu alusi hamuma narikot doi di Tuhan duni pitor loasanna do kamu. Pangoloyon tu debata dan memerlukan logika manang peretongan. Ketika kita hendak menuruti apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita, tidak memerlukan logika, peretongan atau matematika dalam menjalankan kemauan Tuhan. Memang terkadang perintah Tuhan, kemauan Tuhan di dalam hidup kita rasanya di luar logika, tidak sampai kepada pemikiran kita, bahkan tidak masuk akal ketika kita pikiri. Tetapi orang yang beriman halak namar haporusan dalam porsea tu debata, ia akan terus melakukan. Ia hanya tahu untuk menjalankan, melakukan perintah Tuhan di dalam kehidupannya. Hari ini mari kita lakukan seluruh kemauan Tuhan di dalam hidup ini. Terkadang memang rencana Tuhan tidak masuk akal, tidak masuk logika bagi kita. Alai tati rumah sisian ni Yesusi. Kedua murid Yesus yang senantiasa mau menuruti apa yang Yesus berikan kepada mereka. Nang pe di bagasan si taonon hita, las ni roha, maupun proses yang begitu sulit, alai posma rohata manginang, didongani Tuhani do hita saluhutna. Na mangiu musia manginang, na boy berengota sian turpuk jami taon, di ayat walu 1 ayat 10 sada ditiki dibongoti Yesus huta Jerusalem boydoi dauta disi mereka orang-orang yang ada di Jerusalem sangat bersuka cita marlas ni roha donasida dinalaho menyambut kedatangan Yesus didok nasida do Hosiana. Mereka mengatakan Hosiana ketika mereka tahu bahwasanya Yesus akan datang ke Jerusalem. Jalasianido boy berengota manginang songo dia antusiasme bangsa Yahudi nado di Jerusalem hati-hai. Bahkan dikatakan ada yang sampai memotong ranting, ada yang membuka pakaiannya lalu membuat di jalan supaya menjadi alas bagi Yesus berjalan sambil berteriak Hosiana. Molotabere nga manginang Hosianaon marlapatan do Tuhan urupiaw
ale Yesus urupiau. Jadi buah sama didok halak na toropi hosianna tu Yesus. Karena memang pada saat itu bangsa Yahudi yang ada di Yerusalem mereka sangat-sangat menderita oleh tekanan, oleh penderitaan, penindasan yang terjadi yang mereka alami oleh karena kekaisaran Romawi pada saat itu. Ala diboto nasida doa manginang nama cegodang halongonan nang mujizat na pinatupa Yesus saleling pardalanan ni ngoluna jala diboto halakido neng bongot nama Yesus tuhuta Yerusalem. Maka dari itu mereka merasakan keselamatan sudah dekat kepada kami, bahwa Yesus membawa keselamatan kepada kami, keselamatan daripada penderitaan yang kami alami. Tetapi lebih dari itu, keselamatan yang lebih besar akan Yesus bawa kepada mereka, kepada kita pada saat ini. Karena memang mengapa mereka begitu antusias meneriaki hosianna kepada Yesus? Penderitaan itu memang sangat-sangat sesak bagi mereka pada saat itu. Damang dainang na hinolongan di bagasan Kristus Yesus. Maragam doa kasih tahu nang masalah na tao dopi diganuk parngulota. Banyak masalah yang membuat kita stres. Bahkan boy hita gabi marsait alani masalah alani si tao noni. Adong dohalak na mamikiri gorang nai dope si tanggungan di tengah-tengah keluarga nasida. Adong na memikiri balgani biaya pasikolahon yang nakon nasida. Adong do deba na memikiri sahit na songgop tu pamatang nasida. Kalau adong do naso daputan itu satu partikyanon gabe marsa nasida makile nasida. Jala godang nai do gelang na asing masalah nata adopi diganuk parngolota. Alaya manginang marhite turpuk jamita dimingta yarianon naeng pataridahon disosoi dohita asa hanya kepada Yesus kita bersandar. Jala di bagasan si taononi, di bagasan masalah na adong diganuk parngolota dogma hosianna Yesus urupiau Tuhan urupiau pos rohata manginang lehonoda do dalan tuhita saluhutna. Amin martang yang mahita. Ulahan nami do Tuhan madok muliate tu ado pamuna bariai Siala asidot holong ni roham na totong manugu-nugu parnguluan nami. Jala di luas sodo pehami ale Tuhan dinalau tu mangihon hatam na badiai. Atau ngale Tuhan ajar-ajari mahami. Asaboya hami ale Tuhan dinalau madalani ganu parnguluan nami ale Tuhan. Holan marhapurusa tuho sabing ale Tuhan. Tuhan di bawah kami do ditangyang nami. Disalhut ruas ni Uriam naro tu bagas dorom na bedian oleh Tuhan. Pasu-pasu mahami salut na oleh Tuhan. Lehon gogo dihami saluhut na dinalau madalani hari-hari nami. Song-songon ni pele Tuhan. Lehon tiur ni pacarian di tengah-tengah keluarga nami. Asaboya le Tuhan pakeon nami. Dinalau pasikopon saluhut keperluan na adong di tengah-tengah ni keluarga nami. Song-songon ni pele Tuhan di bawah kami do ditangyang nami disaluhut parhalado ni huria malay Tuhan. Pasu-pasu malay Tuhan, lehon las ni roha, dinalau makobasi di tengah-tengah ni huria malay Tuhan. Asalamar las ni roha ami, dinalau madalani hari-hari nami. Song-song ni pele Tuhan, di bawah kami do, ditangyang nami, di ruas ni huriam, na marhabot ni roha diapala partikyanon malay Tuhan. O malay Tuhan na malangalehon, las ni roha di tengah-tengah keluarga nasida. Mangalehon gogo di nasida, dinalau manaon salhut akan masa di tengah-tengah keluarga nasida le Tuhan. Asaboya le Tuhan tumibu tarapul salhut roha ni keluarga nasida le Tuhan. Song-song ni pele Tuhan di bawah kami do ditangyang nami ima tu 12 halak misionaris ni huriam
na naing bungot ali Tuhan tu benua Afrika. Tuhomale Tuhan hupasahat salhut parnguluan nasida le Tuhan. Homale Tuhan na manjagai ngolu nasida. Manjagai di saluhut aka pakobasio nasida le Tuhan. Lehon sniroha di nasida le Tuhan. Asa marlas niroha di nasida. Dinalahu madalani pelayanan nasida ale Tuhan. Songsoni pele Tuhan. Kurajumi hami dole Tuhan. Jolma pardosa na godang do kami. Urasi male Tuhan. Salhut aka hadosaan nami i. Asa tama hami gabe haboran di pasu-pasum. Marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami Tuho. Amin. Mari deh kita musia manginang sian buku ede nomor 178 Uhud pasahatop peleata. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege akana jakonuju, narodo Jesus, nanguluho, rasa persiaho, masalah rohantai muse, mulai asian dosa Sayo mahita tu surgoi Raso ng marisi Roma tu Jesus Tunduk ona Kamahenadu naso tama Naise sa ona Dodo sami Di baludanai Masalah rohatai museng Moloi asian dosa pe Sayo mahita tu surgoi Laso ng marisi Roma tu Jesus satu poro asa ditula Jesus peho na asiro hado Jesus sa postaroli pasalas rohantai muse mulai asian dosa Sayo mahita tu surgoi Laso ng marisi Roma tu Jesus na hulunggo Rohanai di harap laro Ay di palua to di nai Unang memakui Masalah rohantai muse Moloi asian dosa pe Sayo mahita tu surgoi Laso ng marisi
Roma tu Jesus, Roma tibu, bege akara jakon muncul, narodo Jesus, pamuluho, asal porsiaho. Masailas rohatai muse, moloi asian dosape, sai Roma ita tusukoi, laso namadisi. Tatangya koma peliata ali di bata amanami na di banwa gijang odo harwan ni salut sileon lehon na dinggan dot nasa ulibasa na maulutus upasahat kami masyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho say jalo may gabi huwap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparasyak kami pelianon pati bulhon para jaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutan na kami godang ni si leon-leon mitu kami asalam gir-gir kami mandok mauliat itu ho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Masana nilehobe, tudirani babadaku, osado rudisadu anakku. Ali ama namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu say ro maharajaonmu say saut malomon roham di banwa tongoon songon na di banwa gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togyon tu pangujunan palua mahami sian pangako. Ay ho, yana punya anak jauh, dohon agung, lodi Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debatama buhina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debatan ma buhina tuhita, jala di pasar rohon ma damena tuton ditabe. Amin. Horas madita manginang selamat hari Minggu madita saluhutna.